nasz były gości na przedstawieniu jasełkowym, panią wójt Beatę Pierścińską, pana sekretarza Tomasza Kończewskiego, pana Marka Napiłkowskiego, przewodniczącego Rady Rodziców, pana Łukasza Napiłkowskiego, księdza proboszcza Mariusza Dołogowskiego. Przed nami Boże Narodzenie, wyjątkowe dla polskich rodzin święto. Wtedy to cieszymy się, że jesteśmy razem, bardziej sobie drodzy i bliscy. Roziskrzona choinka, włożone pod nią prezenty, ciche melodie kolęd przenoszą dorosłych w świat dzieciństwa, a dzieci wzbogacają w przeżycia, do których zawsze będą chętnie wracać we wspomnieniach. Dzielenie się opłatkiem oraz śpiewanie kolęd przy wigilijnym stole to symbole wzajemnej jedności, miłości i pokoju. Z ochotą podejmujemy wszelki trud, aby w tym podniosłym dniu znaleźć się w gronie najbliższych. Zapraszamy wszystkich zgromadzonych do obejrzenia bajkowych jasełek w wykonaniu uczniów naszej szkoły. You know.
co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od twoich pasterzy. Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostanie z nami. Ja ci w podarku ci przyniosłem koszyk z jabłuszkami. A ode mnie masz maleńki śmietanę w garnuszku, bo cię kocha, bo cię wielbi małe me serduszko. A ja chlebek ci przyniosłem, świeżo upieczony, abyś głodny nie był, Jezu dziś narodzony. Ja przyniosłem zaś prezencie gorzuszek cieplutki, by już jest nas, nam przypadkiem Jezuszek malutki. Za to wszystko dziękujemy. Już nie zmarznie nam dziecina. Niech wam Bóg pobłogosławi. Noc była srebrna i niebieska, bo świeciła gwiazda nad szopką, aż światło w oczy zdumione biło. Świat cały był święty i cichy. Szkoda, że nas wtedy nie było. Józef święty, uśmiechnięty, otwarł drzwi stajni na oścież. Mili goście, proszę, wchodźcie. Na tej ziemi, położony w żłobie, witają cię aniołowie, kłaniają cię. Czy nie zmarzły ci maleńki twoje święte nóżki? Jak pozwolisz, to ja trochę ogrzeję serduszkę. Czy nie zimno ci, dzieciątko, w twoje rączki obie? W moich skrzydłach ciepłe piórka, baw się, ogrzej sobie. W żłobku leżysz, Jezu mały, w żłobce masz mieszkanie, ale chciałbyś przyjść na ziemię, kochasz ludzi, Panie. Nim następni goście przyjdą, dalej aniołowie, niechaj każdy dzieciąteczku, jak je kocha, powie. Zaśpiewajmy mu na chwałę, stanie przy nim w koło, ja mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów. Thank you.
Któż to idzie tak nieśmiało w stronę betlejemskiej szopki? To kopciuszek widzę miłem, co go siostry nie lubiły. Prała, myła, posprzątała, a złe słowo zapomniała. Dobra wróżka to sprawiła, z niej królewnę uczyniła. Chociaż jest królową wielką, stanie tutaj przed stajenką. Ja posprzątam w tej stajence, bo do pracy mam skore ręce. Ja upiorę mu pieluszki i wnet zmyję te garnuszki. Dam też złoty pantofelek, niech mu da radości wiele. Dzięki ci, kupciuszku, za twoje odwiedziny. Radość wielka dla Bożej dzieciny. A gdy syn mój będzie duży, nieraz wszystkim to powtórzy, że pracowitość i pokora zawsze bywa nagrodzona. Mario, zobacz, idzie do nas dziewczę w czerwonej czapeczce. To idzie dziarsko-czerwony kapturek, znajoma ptaków leśnych i wiewiórek. Niosła w koszyku dla chorej babuni ciasto i mleko, słodkie konfitury. Choć złe wilczysko zjadło ją i babcię, dobrze się skończyło, tak jak w pięknej bajce. Mam tu w koszyku same smakołyki, ciasto z kruszonką, złote rogaliki i pączki, i strusle, i nut na lekarstwo. Aby zdrowiutkie było to maleństwo, szłam lasem ciemnym, drogą i bezdrożem, ufając wielce, że mi Bóg pomoże. Mama mnie posyła, gdzie ludzie w potrzebie, za to będę miała nagrodę w niebie. Józefie, zobacz, co jest w tym koszyku. Same dobre rzeczy, jest ich tu bez liku. Mój syn, gdy urośnie, to chorych pocieszy, uleczy, umocni, z pomocą pośpieszy. Jezus też pouczył, że chorych odwiedzać trzeba, za to On w nagrodę przyjmie wprost do nieba. A tym razem co ja widzę? Dwoje dzieci idzie naraz. Jaś z Małgosią tu idą, borem, lasem, drogą. Baba Jaga zjeździć chciała, lecz w piecu spłonęła. Powrócili więc do domu, do swojego taty. Są radośni i szczęśliwi, bo to siostra z bratem. Ja jestem Jaś. A ja Małgosia. Chcę podziękować Bogu za ojcowską troskę, za mojego tatę i kochaną siostrę. Spotkaliśmy w lesie straszną babę Jagę, lecz z Małgosią daliśmy jej radę. Zła ona była, lecz w piecu spłonęła, chociaż nas bardzo srupać pragnęła. Jasio, to mój braciszek wspaniały, jest dobry i grzeczny, serdecznie śmiały. To z chaty baby Jagi, te smaczne pierniki, stamtąd też korale i cenne kamyki. Tobie to, Jezu, z radością składamy, Ty dasz najbiedniejszym, bardzo Ci ufamy. Cóż za hojne dary, cóż za dzieci dzielne. Tu przy Jezusie jesteście bezpieczne. Cóż za dziwna rzecz, Maryjo. Przecież zima, a tak kwiaty pachną. To calineczka, to calineczka. Do szopki się zbliża. Jest strojna w płatki, lekka jak pyłek. Spłonka się zrodziła. Mów calineczko, skąd do nas przybywasz? Ty kochasz ptaki, ludzi i kwiaty, słońcem się zachwycasz. Moim domem są piękne kwiaty, mlecze stokrotki róże i bławaty, a twa stajenka smutna, Jezu mały, chcę, by w twojej biedzie choć kwiaty pachniały. Postawię bukiety przy twojej kołysce, niechaj ucieszą twoje dziecięce serce. I ja z kółeczkę poproszę pokornie, by ci śpiewała cudowne melodie. Przez ciebie, Jezu, Bogu dziękować chcę, że stworzyłeś świat piękny, dzieci i mnie.
Ty masz dobre serce, calineczko miła. Ty się z kółeczce życia przywróciła. Jezus nie zniszczy żadnej zielonej rośliny i radość mu sprawi śpiew każdej ptaszyny. Niechaj wszystkie dzieci Ciebie naśladują, ptaki i kwiaty zieleń szanują. O, jakiś chłopiec biegnie ku nam w podskokach. To Pinokio, chłopczyk z drewna, przez oczy kredytowy strugany. Nos ma długi, to od kłamstwa, ośle uszy od nieuctwa. Niemało broił, niemało, ale jednak się poprawił. Wrócił do swojego ojca i szczęśliwie żyją razem. Panie Jezu, już nie kłamię i do szkoły chętnie chodzę, choć to może nie do wiary. Już nie chodzę na wagary, tu zostawię mój nos długi i te brzydkie ośle uszy. Niechaj innym to przestroga. Słuchaj matki, ojca Boga, bo dobrego życia skutki małe uszy i nos krótki. Złota rada, przyjaciele, kłamstwa wcale, pracy wiele. My Cię, Pinokio, serdecznie witamy i za tę przemianę bardzo też kochamy. A dla mego synka będziesz także drogi, bo porzuciłeś te grzeszne nałogi. Kłamstwo, lenistwo to grzeszne przywary. Pamiętasz, jak smutny był Geppetto stary? Dziś on radosny, bo jego syn jedyny nie posłucha koleżków, lecz Bożej dzieciny. Niech Wam Bóg zapłaci, goście nasi mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili. Słuchać waszych kolęd dla niego uciecha. Popatrzcie, jak się do was milutko uśmiecha. Pokłoniliśmy się Panu, zaśpiewali skocznie. Teraz cicho odejdziemy, niech dzieci odpocznie. Spokojnie śpi. To niezwykłe jest.
skupi się, że trzeba odejść od szubeczka. Zabierzemy z sobą w sercach uśmiech dzieciąteczka. Proszę Państwa, kolejny utwór, który za chwileczkę wykona Zuzanna Julczyk, nie ma wspólnego z tradycyjną kolędą, ale niezmiernie wzrusza, tak? I sprzyja świąteczną refleksją o tych, których możemy spotkać już tylko w naszych wspomnieniach. Kolejna dla nieobecnych, którą za chwilę zaśpiewa Zuzia, mimo krótkiej historii na stałe wpisała się w atmosferę polskich świąt Bożego Narodzenia. W utworze tym nie znajdziemy stajenki, betlejemskiej gwiazdy, a nawet małego dzieciątka złożonego w żłobie. Nie ma w niej świętego Mikołaja ani reniferów, które występują w popularnych świątecznych piosenkach. Jedynym dosłownym odniesieniem do świąt Bożego Narodzenia jest symboliczne, puste miejsce przy stole, zostawiane zgodnie z tradycją podczas wigilijnej wieczerzy oraz niepewna nadzieja, że w kolejne Boże Narodzenie zjawi się ktoś, kto zajmie wśród nas puste miejsce przy stole i pomoże zapomnieć o smutku rozstania z najbliższymi. Ktoś, kto potwierdzi, że wciąż z nami są, a odeszli tylko po to, żeby żyć wiecznie.
Cieszyć się dzieckiem w nas.